Борон заманда йәшәгән, ти, бер эт. Ул үҙенә хужа эҙләй икән, сөнки уның тормошо бик ауыр булған, ти. Бер көндө ул шулай башы һуҡҡан яҡҡа сығып киткән, ти, һәм һыу буйына килеп сыҡҡан. Ипләберәк ҡараһа, яр буйында бүре ултырғанын күреп ҡала. Һаумы, бүре ағай! Һаумы, эт! Нимә кәрәк? Тип һорай бүре. Мин үҙемә хужа эҙләйем. Мине эйәрә ал әле. Ти икән эт. Ярай, киттек бергә. Бүре ризалашҡан да, улар бергәләп юлға сыҡҡандар. Эй баралар, эй баралар, ти былар. Бара торғас, бүре туҡтап ҡала. Уй, ҡасайыҡ сәберәк, айыу килә бит. Шунда эт бүренең ҡурҡаҡ икәнен аңлап ҡала һәм айыу эргәһенә килә. Мине эйәрә ал әле. Мин үҙемә хужа эҙләйем. Тигән. Айыу ризалашҡан. Шунан улар бергәләп урман артына бал ашырға киткәндәр. Ашап йөрөгәндә ҡараһалар, уларҙың ҡаршыһына арыҫлан килә, ти. Арыҫлан килә бит. Шунда эт айыуҙың ҡурҡаҡ икәнен аңлап, уны ташлай ҙа һәм арыҫлан менән китә. Эй баралар, эй баралар, ти былар. Бара торғас, бер аҡланға барып сығалар. Унда кеше. Арыҫлан кешене күреп ҡала ла. Һунарсы кәрәк бит, ҡасайыҡ сиберәк. Тигән. Эт арыҫландың да ҡурҡаҡ икәнен аңлай ҙа, кеше эргәһенә килеп. Ал мине эргәңә. Ярай, киттек бергә. Менән. Һунарсы этте үҙе менән алған, ти. Эт бик ныҡ ҡыуанған, ти, хужа тапҡанына һәм. Кеше донъяла иң көслөһө. Шунан бирле эт кешегә тоғро хеҙмәт итә икән.